Nunga tangkas huboto rohami, dame hian do ahu di lambungmi. Nunga lam huantusi sangkapmi, arga hian do ho di ngolungki. Ias tutu, ias tutu, ias hian do rohangku rap ho. Haholonganku do ho, tudoshon diringkon. Saonari sogot ro di haduan. Haholonganku do ho, sian nasa rohangkon. Saleleng mangolu ahu, saleleng mangolu ahu. Haholonganku do ho. Nunga tangkas huboto rohami, dame hian do ahu di lambungmi. Nunga lam huantusi sangkapmi, arga hian do ho di ngolungki. Ias tutu, ias tutu, ias hian do rohangku rap ho. Haholonganku do ho, tudoshon diringkon. Saonari sogot ro di haduan. Haholonganku do ho, sian nasa rohangkon. Saleleng mangolu ahu, saleleng mangolu ahu. Haholonganku do ho. Tangkas hupatilala hami pandohan ni pardalanan mararibason hami sahat tu tingki on. Songon i ma tu angka na mangihut, ro ma hupasahat hami saluhutna sapalihut ni. Ale Tuhan Jahowa Debata Ama, tangkas huboto Ho do saluhut bolon ni parpunguan nami on Debata. I ma naeng manguluhon anak dohot boru nami, parjolo nami jalo pastor, sekte nami Tuhan so. Antong ale Tuhan, paheran ma tanganmu sian harajaon i, ba mamasumasu anak nami. Asa gabe dipaingat ma di tongatonga nami, di tongatonga ni huria. Ale Tuhan Jahowa Debata nami, marhite panunggaon nami, ulos haulion nami. Ro ma tutu hupasahat hami, asa tong di bagasan las ni roha hami mangulahon ulaon nami, marujung di bagasan holong na sahat i. Ale Tuhan, naeng horas na mangain ma dapothon bagas ulaon i. Juluan ni langka nami ale Tuhan, asa tong di bagasan paripason hami sahat tu bagas ulaon i. Di pardalanan ni ngolu nami ale Tuhan, godang do dosa pangalaosion nami, marhite dongan nami, jong na gumi marhite. Tong sesa ma dosa nami ale Tuhan, asa tamarap hami, asa hata ni paripason, tambani na tu gabe. Jalo ma Tuhan tangiang nami, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, siap jalo palu hami. Mauliate ma di Ho. Amin. Saotik ma ito. Ito. Saotik. Ho do matamu wali di ahu, ho do sasude di ngolungki. Unang tinggalhon ahu, ito hasian, holan ho do na di rohangki. Ndang na boi be tarlupahon ahu denggan ni basam mida hasian. Manang di dia pe huingot ho, barang na tapudun i. Godang rohangku, songon i do rohangki. Ndang na muba, ndang na musi. Tiop ma tanganhon, tapagomos ma ito, barang na tapudun i. Ndang na boi be tarlupahon ahu denggan ni basam mida hasian. Manang di dia pe huingot ho, barang na tapudun i. Godang rohangku, songon i do rohangki. Ndang na muba, ndang na musi. Tiop ma tanganhon. Adong do buku di jolonta, jala na tapake halaman 8. Silakan, Amang. Jadi, blok kata, adong pe inganan son, tugas kita lah. Sian nomor 6 ayat 1 sampai 2. Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i di hami manisia, asa gabe sada daging. Ale Tuhan, diida Ho do hami na jongjong di jolom. Mangido asi ni roham dohot pasupasum tu anak dohot boru ni huriam on na naeng pasauthon pardongansaripeon nasida. Asi ma roham, sai urupi ma nasida, asa gabe ripe na martua, jala na tongtong pasangaphon goarmu na badia i. Ale Tondi Parbadia, sondangi jala uruphon ma nasida, asa sian na mamungka sahat ro di ujung ni parsaripeon nasida, tongtong dirahoti holong, dame dohot las ni roha. Sai tangihon ma tangiangnami on ale Tuhan, di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Sipalua hami. Amen. Hundul ma hamu. Dia kemudian mengganti perintah itu. Dia kemudian katakan, "Aku memberikan perintah baru kepadamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi." Perintah yang lama adalah mata ganti mata, gigi ganti gigi. Simbolon, Martahan Simanjuntak, dohot Mariati boru Sinaga, hamu na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Nunga sada rohamuna laho mardongansaripeon. Dibahen i, tangihon hamu ma, jala ahu hamu ma di bagasan rohamuna hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok ma ndang jadi punjung jolma i. Hubahen ma di ibana sada pangurupi di ibana bahen angkupna. Angkup ni didok Tuhan Jesus Kristus, ala ni hita ingkon dibawa do natorasna. Pasadahon dirina tu na niulina, na gabe sada daging do nasida na dua i. Asa ndada dua be nasida, tung sada daging. Dung i didok Tuhan Jesus Kristus do ganup na paulahon na niulina, dia so ala ni na marlainan, na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang. Antong, na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Tangihon hamu ma na nidok ni hata ni Debata tu baoa i. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala dilehon do dirina humongkopsa asa diparbadiai. Tung i songon on do hata ni Debata tu boruboru i, dioloi angka parompuan ma baoana be, songon pangoloina ni Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ala ni i ganup baoa ingkon mangkaholongi pardihutana songon dirina sandiri. Ingkon tongtong ma marroha paturehon, manjaga dohot mangaramoti, songon Tuhan Jesus na manjaga dohot mangaramoti huriana. Angkup ni i ganup ma boruboru i toman jala porman, marhabadiaon dohot marhasintongan, benget jala marhata na lapor. Ai ingkon songon i do boruboru i maradophon baoana be. Pinorhon ni i di hamu na dua, ingkon tongtong ma hamu marojahan di hata ni Debata. Marserep ni roha, marhatonganon, masiurupan, dohot masitangiangan. Pasiding ma ngolumuna sian pangalaho na sude, i ma ginjang ni roha, hamoruon, pargabuson, angka hata na karas dohot na salumang ni hajahatan. Baen hamu ma holong ni roha, las ni roha, hadameon dohot roha na masipasangapan. Dihut tusi, hot ma hamu di tobok ni roha, na gabe tanda di parsaripeonmuna. Jala baen hamu ma holong ni roha i, na gabe ihot-ihot di sude angka ulaonmuna na denggan. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Antong, di hamu na dua, parjolo ma tu pangoli. Na manungkun ma ahu nuaeng di ho ale pangoli Martahan Simanjuntak. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do Mariati Sinaga, na niririphon gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roha, dohot mangulahon sian nasa gogo. Olo do ho marparangehon parange na badia rap dohot ibana. Olo do ho manganjuanju hagaleonna, tung so ra humurang pe parangena. Olo do ho manubunubu ibana di bagasan holong dohot bambas ni roha. Jala olo do ho marpadan na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean na husogo. Molo na husada do roham mangoloi saluhutna i, alusi ma amang na olo do ho. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang Mariati Sinaga. Olo do ho mangkajongjongkon di adopan ni Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do Martahan Simanjuntak gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roha, dohot mangulahon sian nasa gogo. Olo do ho marpadan laho mangaradoti pardongansaripeonmu, paboa halak Kristen ho. Olo do ho mangkaholongi ibana di tingki arsak dohot las ni roha, di tingki parsahiton, hapogoson dohot sitaonon. Jala na so tupa ma hilolom, manang tadingkononmu ibana, paima disiram hamatean hamu sogot. Molo naung sada do roham mangoloi saluhutna i, dohot ma alusmu inang na olo do ho. Masilenan tangan siamun ma hamu, paboahon ni padanmuna. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu na dua, di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, naung pinasada ni Debata ndang jadi serangon ni jolma. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Surat pamasumasuon parbagason. Nunga manjalo pasupasu parbagason, Amanta Martahan Simanjuntak dohot Inanta i Marianti boru Sinaga. Hari sadari on Jumat 8 April 2022, pendeta yang melayani kami sendiri, Pendeta Aaron R. Hutabarat, S.Th. Firman Tuhan itu tadi yang menjadi khotbah. Ingat emangnya, inang, pegang, kerjakan. Yohanes 15 ayat 12. Inilah perintahku, yaitu supaya kamu saling mengasihi seperti aku telah mengasihi kamu. Tarpasupasu di huriaon di Kapel Basahan, Resort Tinggi Dua, Guru Jemaat Amanta Sintua P. Pane, saksi orang tua pengantin laki-laki, Amanta Payan Simanjuntak, saksi natoras ni parboru, Amanta Sakaria Sinaga, tanda tangan. Kalau ada yang salah dalam penulisan nama, dengan sebagainya, kita bisa perbaiki. Emangnya, nanya? Selamat berbahagia. Tetap bergumul dalam doa. Tuhan memberkati. Senyum dulu, senyum. Oke. Peringatan hita, ditomani hata ni Debata ma hita, sian Efesus 5 ayat 2. Jala parangehon hamu ma haholongon i songon Kristus i, na mangkaholongi hamu jala dilehon do dirina humongkop hita, gabe silua jala pelean bahen uap na hushus tu Debata. I do sahatna, tapasahat ma pelean. Jalo ma pelean na pinasahat ni huriam jala pasupasu ma i. Bahen panindangion, parsaoran dohot panghobasion di huriam. Bahen ma ngolunami gabe pelean na hinalomohon ni roham. Jala pangke ma ngolunami gabe tudutudu ni harajaonmu, holong, hatigoran dohot dameon di sandok portibi on. Buhai ma rohanami marhite Tondim na badia i, asa tongtong hami mandok mauliate tu Ho. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap martangiang ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama, di bagasan parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma na mangaramoti hamu saluhutna. Amen. Shalom. Hita saluhutna, tarlumobi ma di amang pendeta, na tongtong pasahathon pasupasu sian Tuhanta na manjalo pasupasu partongasaripeon, ianakhonnami dohot parumaennami. Anggiat ma marhite barita na uli hulahulanami, hulahulanami marga Sinaga na Ambangan. Jadi songon i ma rajanami, tung mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hita saluhutna, tarlumobi ma di hamuna hulahulanami na Ambangan marga Sinaga, ndang songon i ma. Amang inang na adong di hurianta on. Mauliate patulus hami tu Tuhanta Debata, ala dilehon do di hita hahipason dohot panas ni roha marhite di naung dipasahat hamuna amang pasupasu partongasaripeon. Satongkin nai nama tinggalhononku ma hape. Sude na haposoon i naeng sahat nama au hape di hatuaon i. Lungun do rohangki laho maninggalhon i sude. Di haposoonki tahe, godang do singotongki ndang tarlupahon i sude. Borhat nama au hape, tinggalhononku ma sude. Angka sidongan magodang i na huhaholongi i. Nang pe borat di rohangki na ingkon dalananku do, ndang taulahan i sude. Dagingki mulak poso. Lungun do rohangki laho maninggalhon i sude. Di haposoonki tahe, godang do singotongki ndang tarlupahon i sude. Borhat nama au hape, tinggalhononku ma sude. Angka sidongan magodang i na huhaholongi i. Ini ma tondi parulikhon. Iya. Ini ma tondi. Iya. Horas, horas. Iya. Di tulang nami sian Tibarakon, Sinaga. Asa tu bagasan tulang. Dia minum. Oh, au, mangale. Oh. Sabar, sabar. Halo, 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 halo. Otik-otik. Silakan. Simpul ma tulang. Iya. Iya. Bola. Bola. Saotik ma, Bang. Minum. Inang parjolo minum. Inang do. Parjolo minum. Iya. Iya. Kan meminum nih. Sandal itu, sandal, sandal, sandal. Apa lagi sandal itu? Sandal. Baik, terus. Ito minum, ito. Ulos. Minum, ito. Nggak minum? Pasupasu pardongansaripeon. Ianakhon nami dohot parumaen nami sian bagas joro ni Tuhanta i marhitehite naposona. Sai na hupatupa hami be on raja nami. I ma songon pardenggan tangan hami dison. Jumolo ma hami marsantabi tu hamuna saluhutna raja ni hulahula nami nang raja ni dongan sahuta nami. Suang songon i ma nang di hamu pande nami. Gabe, Amang, gabe. Dison hami na mardongan tubu Simanjuntak, boru, bere, bebere, ma hami manortor, alulun dang manjuntak. Mauliate ma pande nami, alulun dang manjuntak, amanta raja nang inanta soripada. Las ma sada damang ma tu situan na torop. Mauliate ma pande nami, asa sianjur na mula-mula, sianjur mula tompa. Hami nang manortor ma gondang mula-mula, las pada uma tu gondang somba. Di songon i ma di hamu pengantin, tu jolo ma jo tu langka. Pengantin. Iya. Ibana baru manjalo pasupasu parbagason tulang nami dohot nantulang naposo nami. Jadi tung songon dia pe di hamu hulahula nami na boi somba nami tu hamu. Songon na mangurupi hamu, ba, otik so sadia. Sai Tuhanta ma na manggohi pasupasunta. Sona. Las ma rohamu.